nii, aga võtaksime uuesti ennast kohale ja meil on aega enam-vähem siis 50 minutit, 40 minutit küsimuste ja vastuste jaoks. Et tegemist on tõesti väga uue valdkonnaga ja ma pidasin ka sisuliselt õigeks, et kui me see lisaaeg avanes, et siis pigem kõik esinejad said natuke põhjalikumalt teemasse sisse minna, et, mulle, et see võib-olla isenesest juba vastab osadele küsimustele. Aga siin on näiteks slaidos siis küsimus selle kohta, et kas keskses andmekogusse saadab teate haigla ja arst teeb siis teate osutusjuhtumist, või peab see arst ise otsustama, et kas siis nagu tuleks mõlemasse süsteemi raporteerida. Et äkki see on kohe esimene, kuna Heli Palustel oli see slaid, et äkki teie vastate. Jah, töötab jah. Sinna võib teate saata see arst, see õde, kes selle juhtumiga seotud oli, aga me oleme sõnastanud sellega niimoodi, et see võib olla ka selle haigla kvaliteediteenistuse töötaja näiteks. Et see ei pea ilmtingimata olema jah, see koormatud arst, kui niimoodi otsustatakse näiteks haiglas. See on lubatud. Ja Ants Nõmperile küsimus, et kui arst on siis teavitanud ohutusjuhtumist, siis emba kumba, kas siis otse teavitanud seda andmekogu või teavitanud tervishoiuteenuse osutaja siseselt, et kas need mõlemad on ka nagu õiguslikult pädevad, et seda menetlust ei alustada? Ja on küll, et siin seda muret ei ole, seal isegi vist oli 30 päev oli vist isegi arstil aega raporteerida seal, et midagi valesti läinud, et see kindlasti ei ole süsteem sellisena üles ehitatud, et soovitakse arsti kuidagi läbi kukkumist või midagi sellist, et ei, et on lubatud erineval viisil raporteerida, on piisav tähtaeg ja eesmärk on ikkagi, et see info jõuaks kohale. Aitäh. Aga meil on siin kaks inimest, kes veel ei ole üldse sõna saanud, et alustaks Õrnemari tugevama sama esindajast, et perearstid, et teie olete nüüd nagu, peate väga tõsiselt mõtlema, et kas tasub üldse üksikuna mingid praksised pidada, et kui kõigil tekib kohustus, hakkate nüüd jasku hoolt kandma vastutuskindlustuse eest, et milline see teie vaade on süsteemi plussidest, miinustest, kus need esimesed kitsaskohad võiksid tulla? Noh, tere kõigile minu poolt ka, et ma võib-olla ütleks, et see küll ei ole nüüd põhjus, mille pärast perearsti keskus otsustab, et kas ma nüüd jätkan üksinde või kellegiga koos, et täna on väga-väga paljud perearsti keskused, seal hulgas üksikpraksised juba 10 aastaid teinud vabatahtliku vastutuskindlustust mitte isiklikult endale, vaid siis kogu nii-öelda tervishoiuteenuse osutajale ehk siis oma praksisele, et see on nagu hästi suur tendents, mis juba täna on ehk tore, et nüüd selleks loodetavasti tekib ka rida eelarves, et muidu sa vaatasid, kus sa selle saad, sest eelarves selle jaoks raha ette nähtud pole ja patsiendi seisukohast me arvame, et läheb ju toredaks, ainult üks häda, mis meil on, et Heli Palusta ükskord kunagi meile ütles, võib-olla tänaseks on info juba muutunud, et perearsti keskus võib seda asja teha ka vihikus. Et võib ka omale sisuliselt vihikusse kirja panna, kui tal mingisugune patsiendi ohujuhtum juhtus ja pärast siis seda vihikut presenteerida. Et võib-olla siin ongi hea küsida Ants Nõmperi käest, et kas selline vihikusüsteem ka pädeb, et sentraalsesse jääb, sinna saadame ka mingid juhud, mis on kokku nõutud, et sinna saadetakse. Aga sellised, mis ma ise arvan, et kas vihik sobib või mitte? Sest perearstidel keskustel ei ole, eks ju, raha kõigile endale mingid oma infosüsteeme luua. Nii palju kui mina aru saan, sotsminileid määrus, mis täpsemalt sätestavad veel ei ole, aga isegi kui need on ja isegi kui vihik on lubatud, siis ma kindlasti ei soovitaks seda kasutada, et vihik läheb rändama ja sellest on paha jama, et viimati ITK vihikuid leiti maja tagant prügikonteinerist, et ärge vihikusse parem tehke, tehke Excelist näiteks. Heli Paluste, soovit. Ja tegelikult seadus tõesti ei täpsusta. Seaduse poolest see võib küll olla vihik või kaustik, aga noh, nagu lugupeetud advokaat nõu annab, siis ärge seda tõesti tehke, aga tõesti see ei pea olema mingi fancy
infosüsteem , kui see tegemist ongi väikse asutuse või ma ei tea , üksiku perearsti või koduõega . Põhiline , et ta oleks dokumenteeritud , see võib olla tõesti ka Exceli fail näiteks . aga kui nagu kahe sõnaga kokku võtta perearstide vaatest , et kas see teie jaoks on selline suur positiivne muudatus , et oh , nüüd lõpuks ometi ei tule keegi nõudmisega või teistpidi selline nagu pinge koht , et nüüd tullakse minu asutuse vastu ja ma ei tea , kuidas sellega nagu peaks toime tulema . 2018 perearstide kvaliteedisüsteemi me juba panime sisse , et perearstikeskus tegeleb patsiendi ohutusjuhtumitega . 2020. aastal me tegime rakendusjuhise selle jaoks , et mismoodi siis seda ohujuhtumit märgata , kuidas sellega keskuses tegeleda , mismoodi see süsteem võiks olla . et me tegelikult oleme juba ammu selle alguse ära teinud , tõsi , enamus keskused sellega muidugi kaasa pole tulnud , kuna noh , eks see on tülikas lisatöö ja huvitaval kombel paljud ka leiavad seda , et noh , kas see oli siis viga , et mis ta tegi või ei teinud , et see sai ju lahendatud ja meie küll perearstidel tunnetame , et valdav osa vigadest on ikkagi suhtlemisvead . et ma arvan , et noh , ma ei tea , eks siin spetsialistid teavad rohkem , kes sellega tegelevad , aga tunnetuslikult ma arvan , et 80% vigadest on ikkagi suhtlemisviga , et inimesele ei ole midagi ära räägitud ette , mis tuleb , mis edasi saab ja sellest tekivad siis nii-öelda nagu hõõrumised meie süsteemis ja millega siis perearstid palju vaeva näevad . Okei , aitäh . aga nüüd äkki Priit Tohver , et kas on midagi sellist , mida me täna veel ei ole rääkinud , mis on teil PERH-i vaatest aktuaalne , mingisugune täiendav aspekt siia juurde tuua ? midagi , mida me täna ei ole rääkinud , eks ma arvan , et me oleme otsapidi ju väga paljudest aspektidest rääkinud siin patsiendi ohutusest . ma arvan , et mida võib-olla patsiendiohutusest ma arvan , ei saa rääkida ühe seadusemuudatuse või seadusemuudatuste komplekti raames . et sageli küsitakse , noh , täpselt nagu selle maal , et küsida , kuidas on perearstide suhtumine , kas on positiivne või negatiivne , küsitakse ka meie käest , et kuidas me suhtume nagu seadusemuudatusse . eks seadusemuudatusse me suhtume suhteliselt neutraalselt , sellepärast et töö patsiendiohutusega käib , noh , aastakümneid . ja patsiendiohutusjuhtumid on käinud ju tegelikult tervishoiuga käsikäes , noh , nii kaua , kui me tegelikult tervishoid on olnud . et seda on ju isegi uuringutes mõõdetud , et seesama 10% patsiendiohutusjuhtumeid haiglates . see statistika on püsinud sisuliselt sama viimased 50 aastat , kui me oleme seda mõõtnud . ja see ei ole tegelikult , see ei tähenda , et see , et sellesama patsiendiohutusega ei oleks tööd tehtud . see tähendab seda , et meditsiin areneb kogu aeg ja nii kaua , kui meditsiin areneb , nii kaua peame meie ka oma patsiendiohutussüsteeme uuendama , et püsida selle 10% peal , sellepärast et need tingimused , milles me töötame , paratamatult tekitavad kahju patsiendile , olgu see siis välditav või vältimatu . ja miks me võib-olla viimased 5 aastat eriti oleme fokusseeritud patsiendiohutusega tegelenud , ongi sellepärast , et patsiendi kahju ei ole võimalik välja lõigata meditsiinist . küll aga on võimalik muuta seda , kuidas me suhtume sellesse kahjusse . kas see on midagi , mida meie peame varjama , kas see on midagi , mille osas meie peame häbi tundma või see on midagi , mille osas meie saame rääkida . ja siin koha peal olen mina küll väga õnnelik näiteks selle seadusemuudatuse üle , sellepärast et üks põhjus , miks inimesed ei ole rääkinud kõik need aastad , ongi seesama kirves , mis meie pea kohal seisab . ehk siis , kui on tõesti raske kehaline vigastus või surmaga lõppenud juhtum , on võimalik isiklikult sind võtta vastutusele selle eest . ja otse loomulikult ma sellises olukorras ei taha rääkida sellest juhtumist . ma arvan , see on kõige olulisem asi , mis tegelikult muutub selle seadusemuudatusega , ongi see , et on nüüd võimalik vabastada sellest vastutusest , kui sa oled kõik korralikult teinud , sa oled selle ära raporteerinud ja sa oled õppinud sellest juhtumist . ja kui me hakkame rääkima , siis me hakkame ka tegelikult lahendama seda teise sohvri sündroomi , sellepärast et inimesedel on tegelikult võimalik avalikult välja öelda , jah , mul juhtus see , meil kõigil juhtub see , räägime , kuidas me saame seda ennetada , mitte et oi , et miks sa nii halb oled või miks sa paremini ei teinud , sellepärast see ei vii mitte kusagile. Aitäh . ma võtan siit küsimusi laekumise järjekorras , et muidu pärast äkki jääb midagi kahe silma vahele . ja mõnest võib-olla hüppame üle ka . et siin on küsimus näiteks selle kohta , et kui keegi töötab juriidilise isikuna ilmselt siis oma OÜ alt näiteks mingi teenuslepinguna , et kas TTO saab ka siis sellisel juhul sellele juriidilisele isikule teha
kas see vastutuskindlustus laieneb talle või ei laiene , kuidas see on ? kas Ants Nõmper oskab seda vastata ? Et ma ei oska , aga ma arvan , et see sõltub sellest , et kuidas kindlustusseltside kindlustustingimused on , esiteks , ja teiseks , et ega kõik OÜ-d , mida arstid teevad , ei ole ka tegevusloa OÜ-d , ehk et teinekord tehakse maksude optimeerimise ja muudel põhjustel , on ju . Et kui sul tegevusluba ei ole OÜ-l , siis ei pea ka olema kindlustust . Et see kindlustus ja tegevusluba käivad käsikäes tegelikult . Selge , aitäh . Siis on küsimus eriala piires tegutsemisega , et kui meil on näiteks üldarst , et kust tuleb siis ette see piir , mida ta oma üldarsti eriala piires teha ei tohiks , kus see jääb juba nagu eriarstiabi valdkonda . kas see on , kas , kes seda menetleb , kas selle kohta on võimalik mingisugust hinnangut anda ? ma arvan , et iga konkreetse kindlustusjuhtumi puhul , kui tekib selline kahtlus , et kas seal äkki ei ületatud eriala piire , siis tõenäoliselt küsitakse see nende eriala ekspertidele , et see on küll midagi , mida kindlustus oma kahjukäsitluse käigus nagu ilma meditsiiniekspertida nagu küsida ei saa . ehk et kui on juhtum , ma ei tea , sünnitusabiga seotud või mingi muu erialaga , siis küsitakse selle valdkonna eksperdilt . ja see võib ka sõltuda veel asjaoludest , eks ? jah , see võib väga sõltuda asjaoludest , sest et nagu me teame , erialade vahel tõesti ei ole nagu väga selgeid piire , see äsjane diskussioon hambaravi ja ortopeedia vaheliste , vabandust , ortodonti vaheliste piiride vahel on nagu ilmekas näide , aga neid on veel , kus tõesti ei ole sellist selget piiri ja ammuks veel õigusaktides kehtestatud piiri . Kes tuvastab , kas arst on olnud joobes ? kas tööandjal on õigust hakata joovet tuvastama ? no ma arvan , et juba praegu on tööandjal õigus , lausa kohustus tegelikult , kui ikkagi on töötaja purjus pea lõikamas , siis see tuleb ikkagi eemaldada ju . et jah , loomulikult ei saa vägisi nüüd talle siis nõela sisse lüüa ja vereproovi hakata võtma , on ju , aga ma arvan , et ka muid meetodeid on , mismoodi on võimalik tuvastada , et on joove ja loomulikult , kui ta ja iga korralik eestlane ütleb , et ma pole tilkagi kunagi võtnud , on ju , tagantjärgi . aga eks siis on kohtuvaidluse küsimus ja tõendite küsimus , et kui ikkagi pool osakonda nägi , kuidas inimene tuigub , on ju , ja see inimene väidab , et ta pole tilkagi võtnud , et ise arvata , kumba kohtunik ja kindlustusandja uskuma jääb . ma võib-olla siin selles juhtumis näeksin väga suurt probleemi , kui poolt osakonda nägid , et ta kõikub , aga ikkagi lubati ta lõikuslaua juurde . et vot see patsiendi ohutus seisnebki selles , et me nüüd sekkume , kui me näeme , et see asi ei tohiks edasi minna . siis Ants Nõmperile veel küsimus , et kui ikkagi on tegemist patsiendi surmaga lõppenud ohutusjuhtumiga , ja kõik tingimused on täidetud , et kas me saame olla kindlad , et see juhtum kohtusse ei jõua ? Jah , et noh , kindlad on maailmas on ju maksud ja surm , on ju . Ma vanasti ütlesin , et kolmas asi on ka veel kindel . see kolmas asi , mis kindel oli see , et Soome ei võida Eurovisiooni kunagi . aga vaadake , siis tuli see Lordi ja nad paganad võitsid , on ju . ja selles mõttes küsimus on täitsa põhjendatud , et väike risk , niisugune lukuaugu suurune risk jääb täiesti alles , ma olen nõus . aga seda võikski kvantifitseerida sama , et see on sama suur tõenäosus , et Soome võidab uuesti . noh , 40 aasta jooksul see korra juhtub , 40 aasta jooksul juhtub , aga võib-olla ei peaks selle pärast muretsema  siis kas meil on võimalik juba öelda need kindlustusseltsid , kes kindlasti tahavad seda teenust pakkuda ? et Heli Palust ütles , et 3 pakkumist on . ja mulle on antud luba öelda need välja . Need on siis PTA , CESAM ja PCU ühesõnaga . Siis on küsimus , et kas uue süsteemi rakendumisel kaob vajadus vabatahtlikuks arstide kindlustamiseks , sellist nagu Eesti Arstide Liit on pakkunud seni ? no kui see kindlustus jätkub , siis nagu telereklaamis öeldakse , et on puhtam ja kuivem tunne küll .
aga iseenesest see , kuidas ma ütlen , see lekkeoht on minimaalne , nii et võib-olla kõik sõltub sellest rahasummast , mida tegelikult selle kindlustuskatte saamiseks kulutatakse , on ju , et kui see on mõnisada eurot aastas , no miks mitte , on ju , aga kui me räägime siin paarikümnest tuhandest , siis ma arvan , on vist paremaid kohti , kuhu seda raha kulutada . et EAS-i poolt me oleme mõelnud , et me vähemalt nii kaua katame liikmeid selle kindlustusega , et kui on võimalik eelnenud kohta neid teateid esitada ja see aeg oli , kas see on 3 aastat või ? Nüüd on ta juba 3 aastat olemas . Neeme , ma küsin korra vastu siis , et kas teil pikendatakse seda lepingut üldse või , sest perearstikeskustel , kellel on vabatahtlik vastutuskindlustus , nende lepingud on pandud kuni 30. juunini selle teadmisega , et siis vaadatakse edasi , mis edasi saama hakkab . et kas arstide liidul seda töötajate vastutuskindlustust pikendatakse ? Jah , ma võin vastata , et me pikendasime seda . siis on küsimus , et ravimi kõrvaltoimetest , et kas koostoime tulemusena tekkuv kõrvaltoime läheb ka arvesse , koos- ja kõrvaltoimed ? seaduse järgi võib see minna sellisel juhul , kui ongi mingid täiesti sobimatud ravimid , mille kohta ka see koostoimete andmebaas ütleb , et nad ei sobi kokku , neid ei tohiks koos ordineerida ja kui seda siiski on tehtud , ehk et sellisel juhul on see nagu selle ravi ordineerija poolne viga ja siis ta on jah , selle süsteemi all . Aga kui ütleme , seal on mingi põhjus , miks niimoodi tehti ja seda on teadlik valik olnud , et ütleme , see risk või see saadav kasu kaalub üles selle võimaliku riski , siis ta ei pruugi olla jällegi , et see on jällegi selline juhtumipõhine . Noh , ma võib-olla lisaksin nii palju , et tulekski lähtuda sellest välditavuse printsiibist , et kui näiteks mõlema või viimase ravimi ordineerijal oli tegelikult info , et 2 ravimit kokku ei sobi ja ta ei pööranud sellele olulist tähelepanu , ehk siis tegi vea , kirjutas selle retsepti välja , siis tegemist on ohutusjuhtumiga , kui näiteks tal ei olnudki võimalust näha , et see teine ravim on patsiendi raviskeemis olemas või näiteks ta põhjendas , et ühtegi alternatiivset ravimit , mis seda patsienti aitaks , ei ole ja tegi teadliku valiku , siis noh , teatud mõttes ei olnud see kahju välditav ja siis noh , ta ei kvalifitseeruks otseselt ohutusjuhtumiks , nii et siin tuleks nagu alati kontekstis vaadata . aitäh , küsimus on jällegi Heli Palustele , et kuna tulevad ministeeriumist rakendusaktide kavandid , et näiteks vigastuste liigitus , mille alusel mingeid summasid makstakse ? Nende rakendusaktide eelnõud on meil olemas , nad teatavasti ei saa jõustuda ennem kui jõustub seadus . ja see viidatud rakendusakt on koostatud ühe varasemalt doktor Marko Murustelt sisse ostetud eksperttöö alusel ja see on praegu kindlustusseltsidele edastatud nagu vaatamiseks , et nad koos oma usaldusarstidega hindavad siis , kas nad on liiga detailsed , kas seal on vaja midagi muuta või täiendada ja ehk et ametlikele kooskõlastusringidele no tõenäoliselt maikuuses  või juunis . aga ma lisaks selle küsimuse , et kuidas üldse sellist nagu fikseeritud summadega süsteemi hoida inflatsioonikindlana , et me oleme siin viimased aastad teinud läbi ikkagi nagu väga kiire hinnatõusude ralli , et kuidas seda tulevikus on võimalik siis hallata ? et kas selle peale on keegi mõelnud ? Jah , tegelikult need summad kunagi , kui need sai välja mõeldud , olid piisavalt suured ja ma arvan , et praegu ka sõltumata sellest inflatsioonist täitsa nagu vastavad Eesti kohtupraktikale , et see oli selleks tasemeks võetud , aga ja teistpidi , ega siis mul on hea kuulda , et doktor Muruste analüüs võetakse aluseks , on ju , seadus näeb ette , seal on 5 või 6 kategooriat , on ju , et ja kõigepealt kõige väiksema kategooriast üldse ei maksta , on ju , ja siis kõige raskema juhtumite puhul on seal kuni 100 000 ette nähtud , aga
point on ju siis selles , et mida sellest väikseks loetakse . noh , ja siis te võite nüüd praegu mõelda , et mis see võiks nagu väike kahju olla . nüüd ma küsin teilt , on ju , et kui kallis on teile teie väike sõrm ? on kellelegi kallis ? doktor Murustel ei ole kallis . doktor Muruste ütleb , et väikse sõrme kaotus on 0 eurot . küll aga ütleb doktor Muruste , et kui läheb 2 sõrme , siis on 300 eurot . ja 2 sõrme võrdub 1 pöial , see on ka 300 eurot . ja kui meil on 0 seal , siis 0 võib inflatsiooni tõttu indekseerida , palju tahad , ikka jääb 0-ks . et ehk et probleem ei ole selles , et mis see nagu inflatsioon asjaga teeb . kõige huvitavam küsimus ja ma arvan ka , mikspärast kindlustusandjad ei oska praegu öelda , palju see kogu see asi maksma läheb , on see , et millised , kuidas me hakkame neid kahjustusi klassifitseerima . et mis siis on kerge , mis siis on see keskmine , mis on raske , mis on üliraske . ma täpsustan kohe , et ei jääks vale nagu arvamus püsima . see raskusastmete liigitus mõjutab ainult mittevaralist kahju , mille lagi on 30 000. Varaline kahju hüvitatakse inimese reaalsete kahjude kulude alusel , ehk nagu ma ütlesin , ta ei saanud täispalka , sai võib-olla töövõimetushüvitist pikalt . sealt tuleb rahaline kulu , mille kohta ta saab esitadagi nõudmise , et vot ma sain vähem raha selle perioodi eest . mul olid ravimitega seoses omaosalused , ma käisin taastusravil , maksin ise , mul olid transpordikulud , ühesõnaga kulu ja  ehk et see varaline , see mittevaraline kahju on piiratud 30 000-ga , see on maksimum , see on siis kõige raskem , see surm või väga raske tervisekahju . et ja see kogu selle , kogu kindlustussumma piir on see 100 000 siis , ehk et ta koosneb varalisest , mittevaralisest , mis saab olla maksimaalne , see mittevaraline siis 30 000 , et see on selline  kuna me varisime erakindlustussüsteemi , siis ta erineb selles mõttes sellest vaktsiinikindlustusest , kus ongi varaliste , mittevaraliste kulude või selle hüvitise määrad on kõik üheskoos ja kehtestatud seaduses nagu nende lagedega . ehk et meil on nagu jah , meil oli tõesti see vaktsiinikindlustuse süsteem oli selles samas eelnõus ja ta tõesti mõjus kiirendina ka sellele samale patsiendikindlustusele , aga nad on selles mõttes erinevad süsteemid  et vaktsiinikindlustus on avalik-õiguslik sundkindlustus , kus on kõik hästi reguleeritud ja see kohustuslik vastutuskindlustus põhineb erakindlustusel , kus on mõnevõrra teistsugused reeglid . ja ma lihtsalt täpsustan , et Heli on täitsa õigus , et see on detailides on korrektne , aga et praktikas on niimoodi , et kohtus käiakse tavaliselt küsimas ikkagi seda üleelamist , seda mittevaralist kahju  et seda varalist kahju patsiendil , kes saab kannatada , seda tekib tal väga harva ja väga väikses ulatuses , et töövõimetuse maksab härra Rain Laane kontor Tervisekassa nime all kinni suuresti , on ju . ja muud asjad on meil ka üsna tasuta , et ja pealegi see väike sõrm jällegi , okei , kui te olete pianist , siis te jääte oma tööst ilma , on ju . aga mina võin öelda , et mina saan oma juuratööd teha ilma väikse sõrmeta . mul ei jää nagu ühtegi senti teenimata , nii et selles mõttes on väike sõrm hea lakmuspaber , et seda tulevikusüsteem võib-olla hakkab väärtustama , aga kui läheb Muruste moodi , siis ei väärtusta . aga mulle tegelikult Muruste asi väga meeldib . siin on veel küsimus , et kui ei ole päris selge , et kelle süül üldse või kus kohas mingi kahju võis tekkida , et kui näiteks haige liigub erinevate TTO-de vahel või haigla infosüsteemis on inimestel ligipääs kannetele ja seda võib-olla muudetud , et äkki Priit Tohver vahelduseks võtaks seda vastata , võib-olla keegi teine täiendab . siin oli nüüd mitu küsimust koos , mulle tundub , aga mis puudutab nüüd seda , et kui patsiendi ohutusjuhtum on leidnud aset näiteks teises raviasutuses , tuleb meile , meie tuvastame selle , siis meie saame ikkagi raporteerida selle , ehk siis meie saame panna raportisse kohe kirja , et toimumispaik oli see teine raviasutus ja siis see info peaks tegelikult jõudma nüüd selle teise raviasutuseni . aga seal oli üks teine küsimus ja võib-olla Heli , sa igaks juhuks vastad sellele , et kui patsiendi ohutusjuhtum toimub , aga me ei ole teadlikud sellest , ehk siis noh , ma ei tea , patsiendil jäi näiteks mingisugune tutik jäi kõhtu ja noh , möödub vähemalt 30 päeva , võib-olla möödub 3 kuud , enne kui keegi üldse nagu avastab selle . mis hetkest hakkab see nii-öelda 30 päeva nõue tegelikult tiksuma ?
ühesõnaga , kui juhtum on selline , millest teavitada ei saa , siis teavitada ei saa ja nii lihtne see ongi . ehk et ma ei tea , kasvõi nagu armastatakse öelda , see käärid unustatakse patsiendi kõhtu , ma ei tea küll , kas see päriselt võimalik on . et loomulikult , ega see kirurg ju ei jäta neid sinna meelega , ta ei tea seda , ta ei saagi seda raporteerida . võõrkeha inimese organismis saab raporteerida see , kes selle avastab . ja noh , siis sealt järgneb see jada juba seda analüüsimist , et kus see siis juhtuda sai ja kogu see muu analüüs sinna juurde . ja ma veel kord siinjuures tahan rõhutada , et see raporteeritud patsiendiohutusjuhtum kindlustuse ja kahju hüvitamise mõttes ei ole oluline . see ei ole sellega seotud . iga patsiendiohutusjuhtum ja suurem osa ei pruugi olla juhtumid , mille eest patsient taotleb hüvitist  ehk et need on selles mõttes erinevad asjad . see , kas raporteeriti või mitte , jah , tekib , see küsimus tekib juhul , kui sellele järgneb kriminaalmenetlus . et see on see koht , kus see võib nagu väga oluliseks muutuda . kui patsient tõesti algatab kriminaalmenetluse , ütleb , et talle tehti kahju , teda see , võib-olla see kindlustus jõuab selleni , ütleb , et see ei olnud kindlustusjuhtum oma analüüsi käigus ja siis patsient läheb kohtusse . sest kohtusse pöördumise õigust ei saa patsiendilt ega üheltki inimeselt ära võtta . ja vot siis võib tekkida see menetluse käigus see , et kas raporteeriti . ja siis loomulikult kasutatakse ju ka üldjuhul meditsiinieksperte , kes siis saavadki hinnata just nimelt seda , et kas see on selline juhtum , mida siis sai nagu kohe raporteerida see asutus või seal , kus see juhtus , kasvõi see võõrkeha näide . et jah . küsimus , et kas kindlustus saab mõjutada seda , et milliseid hüvitisi määratakse või see uurimine on erapooletu ? kindlustus ikkagi tegeleb kahju menetlusega , see on nagu liikluskindlustuse puhulgi , loomulikult nad hindavad seda . Nad kaasavad meditsiinieksperte ja siis , mis puudutab sellesse mittevaralisse kahjusse , siis kui sellest tekib vaidlus , siis loomulikult lähtutakse sellest rakendusaktist  kus siis jah , praegu on sees doktor Murruste koostatud kõikne loetelu . see ei pruugi selliseks jääda , ma juba tean , et seal teatud toredad asjad on eriti juristides tekitanud elevust nagu alati . et noh , selles mõttes hinnatakse seda kahju , hinnatakse seda varalist kahju siis vastavalt sellele , kuidas patsient neid kuludokumente ja neid tõendeid esitab . vaadatakse , palju ta nõudis seda mittevaralist kahju ja hinnatakse seda kahju raskust , et öelda , et sa nõuad küll , ma ei tea , miljon , aga sinu kahju raskus on selline , et sa ei saa nii palju , saad näiteks 10 000 . Kas ma võiks võib-olla ära klaarida , Heli , aga oskad sa kommenteerida või härra Nõmper näiteks , et kas on kindlasti teatud situatsioonides võimalik kindlustusandjal pöörduda omalt poolt kahju nõudega TTO poole ja öelda , et nüüd see hüvitis , mida me maksime patsiendile , me tahaksime seda sisse nõuda teie poolt , kuna teie ei ole täitnud teatud kohustusi . Ma arvan , et see on suuresti kindlustuslepingu küsimus pigem . ehk et kindlustuslepingut sõlmides kindlustus hindab seda riskiastet , mis siis sellel haiglal või perearstil või ilukliinikul on , sellest sõltuvad need maksed , iga regulaarsed maksed , mis siis paika pannakse . aga nüüd . raporteerimise kohustus igal juhul seal .
No, see on, ma ei usu , et see selle osaks on. Tegelikult see on üsna lihtne , et teil kõigil on , kes te autoga sõidate , teil on ka kohustuslik vastutuskindlustus , on see liiklusvahendi juhi vastutuskindlustus . Teete kellelegi avarii on ja sõidate sisse kellelegi , kas kindlustusandja tuleb teilt raha küsima ? Ei tule , et te olete eelnevalt selle raha ära maksnud . Küll aga mis juhtub , ega siis kindlustusbusiness tegelikult jah , Heli ütles ilusti , et noh , et jah , nad ei mõjuta seda uurimist , aga kindlustusbusiness on väga lihtne business . Võtame raha võimalikult palju sisse ja anname võimalikult vähe välja . Et ja seetõttu siis nad kindlasti natukene tõlgendavad seda niimoodi , et saaks patsiendile vähem raha anda , sellepärast siis jääb rohkem endale kasumisse . Ja see on täitsa äriloogika , see siin ei ole midagi ette heita kindlustusandjatele . Ja teistpidi need siis haiglad , perearstid , kes iganes , kellel siis juhtub rohkem . uskuge mind , need saavad järgmine aasta suurema tšeki . ja niimoodi tasandatakse seda kaudselt , seda asja ära . me juba mainisime neid juhtumeid , kus ei ole teada sellest ohujuhtumise toimumisest . et kui arst ei ole teadlik ohutusjuhtumist , kas teda saab vastutusele isiklikult võtta ? no juuras tavaliselt on selline sõnastus nagu , et need tähtajad , näiteks seesama 30-päevane , et see hakkab jooksma tavaliselt sellest , kui siis see inimene sai teada sellest asjast või pidi teada saama . ehk et jällegi nagu mina saan aru , et minu meditsiiniteadmised pärinevad filmist on ju , aga ma saan aru , et on selline reegel , et kõik , mis läheb nagu sisse , tuleb ka välja võtta , tuleks nagu üle lugeda , on ju . et kui käärid läksid sisse , on ju , et siis nagu sa tõid näite , et siis tuleks ka üle lugeda , et mitu kääri välja võeti , on ju . ja kui sa seda ei tee , siis on see nii suur rikkumine , et sa oleksid pidanud teadma ja kohe sel hetkel aru saama , seetõttu see aeg läks käima ja on ületanud ja ongi isiklik vastutus . aga kui tõesti oli mingisugune selline asi , mida ka ütleme kõike reegleid järgides ei olnud võimalik tähele panna , siis selles osas ei pidanudki raporteerima ja kui said hiljem teada , siis raporteerid kasvõi 3 aasta pärast selle asja ja oled isiklikust vastutusest vaba . selge  ma tahaks seda ka rõhutada , minu meelest meil ei ole enam seal eelnõus mingit 30 päeva . no selles rakendusakti eelnõus , mis täpsustab seda , et me täiendasime seda ja sinna läks viivitamatult või esimesel võimalusel või midagi sellist . ühesõnaga , see tähendabki seda , et tervishoiutöötaja raporteerib patsiendi ohutusjuhtumist viivitamatult või niipea , kui ta sellest teada saab . ehk et see kohe nagu seletab nagu ise ära , et tõepoolest ta ei saa seda enne raporteerida , kui ta sellest veel ei tea . ma ikkagi kuidagi mind jäi kripeldama nüüd see Antsu näide , et kuna on olemas , eks ju , loendamisprotseduur , millega peaks tegelikult tuvastama ära , on ju , et me oleme pannud sisse käärid ja me võtsime välja . aga kui loendamisprotseduurist tehakse viga , kas me siis sisuliselt eeldamegi , et ma nagu noh . ja noh , ilmselgelt , kui ma teen loendamisprotseduuris vea , siis ma ju ei tea , et ma jätsin käärid sinna sisse ja see võib-olla tuleb välja alles 2 aja pärast mingisugusel kontrollpildil , on ju . kui selle ajaga on patsient juba , ma ei tea , teinud mingisuguse pöördumise , kas siis tõesti mind ei saagi nüüd vabastada kriminaalvastutusest , kuna justkui nagu loendamisprotseduuri ma oleks pidanud tegema ? see võib niimoodi olla , siis tegelikult , aga siin ju tuleb aru saada , et siin on ju 2 viga . kõigepealt sa jätsid käärid välja võtmata ja siis sa jätsid ka loendamisprotseduuri läbi tegemata . tegelikult no ütleme nii , et see loendamisprotseduur ongi see viga , ma tegin loendamisprotseduuri valesti , noh . sa ikka enne loendamisprotseduuri oled juba pidanud käärid välja võtma minu aru sama kohas . ma ei hakka arstidega vaidlema , jumala pärast , see ei ole minu ala , ma lähen libedale teele , on ju , aga . Need kaitsed ju võivad läbi kukkuda , et me rakendame ju kaitseid muidugi meditsiinis , aga ma ei tea , erinevatel põhjustel sul võib see kaitseprotseduur miskipärast ebaõnnestuda , see ei ole täiesti foolproof , on ju . ehk siis nagu põhimõtteliselt , kui minu see kaitseprotseduuri nüüd tekib viga , et siis justkui mina automaatselt olen siis nüüd isiklikult vastutav selle eest või ? ei no automaatselt mitte , et vaata , ega meil ju praegusel hetkel see isiklik vastutus on , on ju , et praegusel hetkel on ka , kes on jätnud käärid kõhtu , on keegi jätnud , on ju , et kas see midagi on vastutusele võetud selle pärast ? vaikus , et see isiklik vastutus tegelikult praegu juba on nagu suuresti ära kadunud , aga jah , teoreetiliselt oleks see võimalik ka siis ma kardan , et ka siis ka tulevikus sellisel juhul , et kui ikkagi mitu eksimust on üksteise järjest , on ju , ühel inimesel , et siis võib-olla prokuratuur
sellist kriminaalmenetlust ära ei lõpeta tõesti . aga pigem sellepärast , see on nüüd sihuke hea diskussioon iseenesest , et võib-olla ta ei lõpeta seda just sellepärast , et kuna see tervishoiutöötaja või need tervishoiutöötajad , ütleme , et pigem see operatsioonimeeskond , kus see juhtus , eks ole , ei ole olnud teadlik , siis nad ei ole sellest raporteerinud . ütleme , et patsient pöördub , kaebabki , algatatakse juurdlus , siis kontrollitakse , kas sellise juhtumi kohta on dokumenteeritud seal asutuses või kas selle kohta on teavitatud seda keskset süsteemi . Kui ei ole , siis uurimine iseenesest võib järgneda . aga noh , see vastutuse küsimus on ikka selline , nagu ta muutuvas seadusruumis hakkab olema ja pigem on see siis tõendamise küsimus , et kas see oli puhas inimlik eksimus või oli seal tegemist siis sellise noh , ma ei tea , tahtluse nagu raske hooletusega , mingite reeglite ilmselge eiramisega , nagu seal ühes selles oli , selles noh , et see on siis juba selline ekspertide hindamise teema . aga tegelikult on see ju nagu selline tüüpiline patsiendi ohutusjuhtum , mida ei pruugi , mis võib jõuda teadmiseni tükk aega hiljem , kui ta aset leidis . ma küsiks veel paar küsimust ja siis peame hakkama vaikselt sessiooniga lõpetama , et 3 minutit on jäänud plaanitud aega . et esimene küsimus , et mis saab , kui raviviga on toimunud keelebarjääri tõttu ? ja ma võib-olla täpsustan , et kuna see oli eelmine arutelu siin , et kui oletame , et patsient tuleb vastuvõtule , ei räägi eesti keelt , arst ei räägi vene keelt . mingisugune noh , kuidagi üritatakse purssida , on ju , ja mingisugune info jääb näiteks dokumenteerimata , selle tõttu ma ei tea , hilineb diagnoos . et ja noh , tagantjärele siis sellepärast esitatakse siis ka kaebus sellele vastutuskindlustuse andjale . kas see on siis nüüd selle TTO süü ? või kuidas sihukest juhtumit tegelikult võiks lahendada , et ega me ei osanudki eelmises arutelus nagu vastata sellele küsimusele . kuidas jaguneb vastutus ? aga ei , et noh , küsimus tegelikult , et kas keegi nagu oskab siin kaasa mõelda , et ühest küljest arstil on ju kohustus anda näiteks noh , infot patsiendile arusaadaval viisil , aga samamoodi on patsiendil kohustus anda infot arstile arusaadaval viisil . ja kui mõlemad on justkui nagu seda kohustust rikkunud , siis kus see vastutus tegelikult lasub siin ? no ütleme , kindlustuse vaatest ongi siis ütleme juhtumi hindamine , kas see oleks olnud välditav . see arst tegi endast parima , ta lihtsalt ei saanud inimesest aru . see ei pruugigi alati olla keelebarjäär , vaid seal võib olla mingeid , palju muid mingeid põhjuseid . inimene lihtsalt väljendab segaselt või unustab midagi ütlemata või mis iganes . ehk et arst , tervishoiutöötaja tegi endast oleneva , tema vaatest see noh , seal välditavusest on nagu keeruline siis ju rääkida , eks ole . on ju välditav , täiesti välditav ju . kui see tervishoiutöötaja ei teeks seda tööd selle inimesega , kus ta teab , et ta keelt ei valda piisavalt professionaalsel tasandil . tervishoiuosutaja saab ju , noh , siin võib ju mõelda , et kes selle tõlgi peab organiseerima . see on välditav igatepidi keeleprobleem . see , et sa võtad julguse teenindada inimest mitte tema emakeeles või sellest , mis ta aru ei saa , see on ju välditav . sa praegu lähened väga nagu ütleme perearstipraksise ja sellise rutiinse ambulatoorse situatsiooni keskelt , et kui sul tuuakse patsient , kes võib-olla on otsustusvõimetu ja tema käest ei saagi midagi küsida , siis või sul ei ole võimalik selle tervishoiuteenuse osutamisest keelduda , ütleme elu , me ei saa keelduda päästmast kellegi elu , siis ma arvan , et see ei ole alati välditav , et . nojah , aga kõik , mis jääb sinna vahele , tegelikult on ju . no aga ma arvan , et seda saakski igas konkreetses situatsioonis nagu otsustada , et loomulikult noh , iga riigi kodanik , keda võib-olla planeedi peal on 500 , saab ju teoreetiliselt Eestisse pöörduda siia ja siis meie tervishoiuteenuse osutaja , meie tööandja ei saa pakkuda meile seal seda
tõlkemootor , et mis me seda , selle haruldase polüneesia keele nüüd tõlgiks näiteks , nii et noh , et me peame nagu , ma arvan , et mõistlikult suhtuma . aga riik peaks kaitsema seda tervishoiutöötajat sellisel juhul . ma usun , et ta kaitsebki selles mõttes , et me saamegi tunnistada , et see situatsioon oli vältimatu . et selles situatsioonis vea tegemine oli vältimatu , et nagu ma ei usu , et seda tervishoiutöötajat süüdistatakse , et ta ei saanud polüneesia keelest aru näiteks ja . no igal juhul me vist oleme arstidega ühel nõul , et oleks vaja ka mingeid lahendusi keelebarjääri ületamiseks ja see ei ole alati lihtsalt lahendatav teema , aga võib-olla veel viimane küsimus siit slaidost , et kuidas jaguneb vastutus siis residendi ja tema juhendaja vahel , et kui tegemist on üks residendiga , kes tegutseb seal eriarsti alal juba , et kuna ta siis on võimeline ise vastutama , kuna vastutab tema juhendaja või siis kas tegelikult ikkagi vastutab see TTO kokkuvõttes ? no 1. juulist see nii residendi kui residendi juhendaja vastutus kaob ära , nii et on väga ilus . Praegu on resident ise ei vastuta , kui ta tegutseb selle oma eriarsti kapasiteedis , aga kuna residendil on ju taskus üldarsti paber juba , et siis kui ta üldarstina tegutseb selles kapasiteedis , siis tal on isiklik vastutus juba praegusel hetkel olemas . nii , aitäh  aga me oleme nüüd minuti üle aja . ma usun , et me saame nende teemade juurde tulla tagasi , kui see süsteem on reaalselt käivitunud ja kindlasti on väga põnev näha seda vaadet ikka ja jälle siin . ma tänaksin kõiki , kes tegid meil väga häid ettekandeid , kes siin paneelis osalesid . ja sellega tegelikult on ka Eesti Arstide Päevad nüüdseks lõppenud . sel aastal ootame teid kõiki tagasi aasta pärast  ja jõudu teile kõigile . ootame huviga , mis uuest vastutuskindlustuse süsteemist saab .